Allez-y, police. Tout le monde debout, tout le monde debout, tout le monde. Yakk akka tellam da s tyawin s yergazen. Debout, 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 debout. Aïe, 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 aïe. Allez, allez, allez. Ilmend n wass agraɣlan n tmeṭṭut, 8 di meɣres, aql-aɣ ass-agi-ni di lpark Anya, i d-izgan di Sidi Ɛic. Aql-aɣ s lferḥ d ameqqran i d-nusa i wakken ad nfeṭṭen ass-agi-ni n 8 mars, yakk tyawin merra n Sidi Ɛic i d-yusan di yal tama. Le foulard autour des hanches, tellement sur la bille. Ma tufiḍ s lḥir d wayeḍ, ma tufiḍ. Ad s-iniɣ i Ɛumar Lifrui, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa pour l'organisation. Donc, l'organisation, elle est formidable. C'est bien, l'organisation ack-itt, la sono, elle est formidable, les musiciens, tout est parfait. Ad s-iniɣ i Ɛumar, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef akk leqdic-agi txeddmeḍ akkagini i yidles-nneɣ, i yidles amaziɣ. Tettenkurajiḍ ifennanen, aṭas ifennanen i tprogrammiḍ dagini, ama d ijdiden, ama d iqdimen, tettakeḍ-asen afud i wakken ad ddun ar zdat. Ifennanen, les artistes nouveaux, tettakeḍ-asen l'occasion i wakken ad d-banen. Kini ferḥeɣ aṭas, aṭas, s lferḥ d ameqqran i d-rriɣ i teɣri-inek. Tqudreḍ-iyi, tessneḍ ad tqadreḍ ifennanen, tessneḍ d acu i d lqima ufennan. Donc c'est pour ça i d-sliɣ i teɣri-inek, usiɣ-d ula s lferḥ d ameqqran. Ad k-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-iniɣ afud igerrzen, akk wayen txeddmeḍ i wakken ad awen, ncallah, ad tili toujours la réussite. Yallah! Le 8 mars ad t-hduɣ akk i tyawin, taṣwara-agi ad tt-hduɣ akk i tyawin yettidiren di yal tama n ddunit. Ad s-iniɣ lɛid-nkent aseɛdi amerbuḥ, lɛid-nteɣ yakk s tilawin. Et merci. Ccḍeḥ-im ssiwenna, tamuqint n leḥba, ccḍeḥ-im ass-a yeḥba. Merci.